Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qila wa ma ya Rasul? Qala man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullah. Hadirin Bapak Ibu Jumatullah, alhamdulillah mangga orang sami-sami syukuran Allah Subhanahu wa taala harus nikmat di saat saksana hujan. Tapi alhamdulillah orang saya masih digerakkan hati aku Allah sehingga biasa saya di majelis anu agung, majelis anu mulia Allah, di mana sar Allah jalmi anu resepkan di majelis ilmu cari kumpul kamar kahati rek enten nu pandang resep cari di majelis ilmu. Tapi syaratnya tawajuh ka Allah. Tawajuh teh kumaha sungguh-sungguh nya kurang ningali nyarios da anu nyarios bisa diajar. Tapi upami jemaah tawajuh ka Allah mihar kita Allah SWT kaya mengambil ilmu suasana seperti kayaknya gasna kamana nanti. Tapi upami orang tawajuh Allah pasti bakal ayah hiji akan kedua poin anu diletakkan di mana orang sehingga orang bakal paham karena agama. Mudah-mudahan di saat orang dipahami berpol karena agama. Salawat salam mudah-mudahan senantiasa dicurah limpahkan ke Allah ke junjungan alam teman-teman orang sadana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabatnya, tabi'in yang mudah-mudahan di kalangan sadana umat akhir zaman anu senantiasa yang pengpagar kana sunnah. Ibu bapak jemaah upami hujan kieu biasana bade ngaos akan variabelnya awalnya malas gitu nya mending di imah bari nonton TV bari ngopi gitu. Tapi kunaon orang aya gairah aya semangat masih keneh digampangkeun ku Allah, berarti eta tanda urang teh menuju kana Allah. Ya, saur dinu kitab ya, dinu fikih mah dijelaskan al-ujroh ala qadir masyarakat. Ya, buruh mah kumaha pagawe. Upami orang biasa naos di kondisi harodo berarti pahalana pemedama ku Allah diri tergadangkan 70 atau pami hujan berarti langkung deui. Ya, maka ibu cuma serena upami kangge dosa ibadah masih paham. Ya, jalan memang upami paham karena dunia rek hujan ya, rek kondisi hoream, rek kondisi tiris, maka semangat terus bagi ayat fadilah ayat utama sehingga ke atas paham karena fadilah sehingga lantas semangat terus. Tapi upami kangge urusan agama kadang-kadang ya orang sadar jatuh lemah. Maka mudah-mudahan dina yaumul sama lagi yang biasa maksudnya. Tapi apa gitu saja rumahnya kermayan ngawitan pangaosan libur langit libur sehingga pada ngawitan itu sekalian mudah-mudahan lah orang sadar jadi awalun ya. Orang-orang yang pertama mengawali melalui ilmu mudah-mudahan diistiqomahkan oleh kita akhir hayatnya. Para warga sadar berhubungan sareng ayat terus mendekati hari nyata hari raya Quran dan ini suasana masih sesasi lakunya ya sesasi lakunya ayat lepaslah karena sakit kali tentang keutamian berkurban. Dene riwayat hadis para warga sadar anu kedah dipahami ku urang sadana aya 4 imam madhabnya. Imam madhab anu 4
anu di rumah ya nyebatkan upami kurban hukumna sunnah muakkad. Tapi yang ini sahari rijal nyebatkan kurban hukumna wajib nyata Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah, Imam Hanafi ya, jadi anu ngawajibkeun kurban itu berarti mazhabna Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Jadi bagi orang serena ngiring mazhab Imam Abu Hanifah, maka wajib kurban dan bulu. Ya, naon darena Imam Abu Hanifah anjeunna ngadukeun salah sawes hadis Nabi, kantos Nabi nyareskeun man wajada sa'atan sing jalma anu diberi kaluasan rezeki ku Allah. Falam yudhi tapi tidak mencit binatang kurban. Fala yaqrabanna musallana maka ulah deket-deket musalla atau masjid tempat ibadah. Jadi Imam Abu Hanifah mah nyebatkeun kurbannya hukumna anu wajibnya kudu ya. Tapi alhamdulillahnya orang mah jadi mazhab saha. Orang mah mazhab bukan Imam Syafi'i. Pameran rata-rata Asia Tenggara itu ya Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Thailand itu rata-rata mazhabnya yaitu Imam Syafi'i. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal nyebatkan kurban hukumna sunnah muakkad. Upami Imam Hanafi tadi nyebatkan anak. Lalu kemudian Imam Abu Hanifah nyebatkan kurban hukumna wajib. Non darena man wajada sa'atan dalam yudhi fala yaqrabanna musallana. Di mana orang di pasien lebih detik orang tapi tidak mencit hewan kurban, maka orang dekat-dekat musola atau di masjid. Maka kembali ya hadis ngandung hartos ayat penekanan. Jadi seolah-olah lamun boga rezeki lebih tapi tidak korban orang dekat-dekat masjid. Jadi seolah-olah ada ancaman. Tak Imam Abu Hanifah mah upami ayat hadis mengandung ancaman berarti hukumnya wajib. Katanya hadis yang pertama. Yang kedua, saur Imam Abu Hanifah, kenapa korban itu wajib hukumna? Bagi Kanjeng Nabi, ibu bapak, seumur hidup tidak pernah tidak berkorban, terus tiap tahun berkorban. Jadi Nabi Muhammad tidak pernah lowong pak, korbannya tiap tahun. Mengulah dianggap Kanjeng Nabi Muhammad, upami di kita kan kadang-kadang para ustaz ngadukeun Nabi itu miskinnya. Ulah dipahami miskin. Nabi itu sebenarnya ibu kaya raya. Bunga Nabi Muhammad. Wong Nabi Muhammad tidak pernah mau menyimpan uang setiap malam. Misalkan ayeuna kenging atos sekian juta, itu pamih Nabi pada duit ka bumi masih kena atos bakal sawi. Itu bedana Nabi Muhammad. Jadi alim menyimpan atos saungi harita. Jadi pamih atos yang dibagikan ku Bilal dengan Allah Bilal. Tu ayat apa di bumi sekian juta bagikan harta kafir miskin. Jadi Nabi muridin terus dibagikan maka kita Rasul bilang masih ayat ya Rasulullah mungkin itu mualaf awalnya terus begitu kadang-kadang jam 10 jam 11 wengi nembe beres dibagikan terus ayat akan nembe ambil itu hebatnya dulunya. Jadi Nabi mau ke bumi lamun atas masih ayat orang mau balik ke imam tamuan. Mereka mengajukan maka itu bedana nabinya Nabi mah mau kuih lamun aya atas di bumi orang mah mau kuih lamun mau kuih majikan bagi tuh. Jadi Nabi mah setiap tahun berkorban. Maka Nabi mah ibu bapak upami kurban bukan 1 ekor 2 ekor, kadang-kadang 10 ekor, bahkan kadang-kadang pernah 100 ekor. Itu Nabi masya Allah ya. Luar biasanya Nabi mah kalau berkorban masya Allah tarakan gitu. Dan Nabi tidak pernah berhenti berkorban setiap tahun, tidak pernah direm, tidak pernah kosong. Itu sehingga di pendapat Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi menyebutkan kurban hukumnya wajib. Upami Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal menyebutkan kurban hukumnya sunnat muakkad. Sunnat, jadi hukum itu ada wajib, ada sunnat muakkad, ada sunnat. Jadi
sunat muakkad itu sudah mendekati wajib Pak ya. Jadi tos-tos dekat wajib, hampir-hampir sampai sareng wajib gitu nya. Bong upami sunat muakkad upami teu aya misalkan kemauan atas biar teh jantan dosa, upami wajib maka ditinggalkan jantan dosa. Dipidamel yang pahala ya. Upami ditinggalkan dipidamel yang pahala ditinggalkan dosa wajib tapi pemsuakan sunat muakkad maka naon dalilah Imam Syafi'i nyebatkeun korban hukum sunat muakkad mati kanjeng Nabi kan tos sasauran ieu nya salasahunna alayya faraid nya jadi 3 perkara yang diperintahkan oleh Allah diwajibkan oleh Allah atasku. Jadi Nabi mah di pasien ku Allah teh perintah 3 perkara nya kangge para nabi, para rasul itu hukumna wajib. Naon 3 perkara? Hunna salasahunna alayya faraid walakum tatawwa. 3 perkara diperintahkan ku Allah bikin kami tapi kangge umat mah teu diwajibkeun. Kangge kami mah wajib sareng kanjeng Nabi. Naon 3 perkara anu diwajibkeun ku Allah ka kanjeng Nabi Muhammad anu kahiji salat tahajud nya. Ibu pami sejarahnya para nabi para rasul itu hukumna wajib salat tahajud. Aduh mun orang diwajibkeun tahajud mah sigana bakal kumanya bakal ada ibadah nya diberi waktu wae karena berat omong eta tahajud. Maka para nabi mah hukumna wajib salat tahajud. Yang kedua salat duha. Salat duha itu kangge para nabi para rasul wajib hukumna. Yang anu katilu al-udhiyah berkurban menyembelih hewan kurban kangge nabi mah wajib hukumna nya. Maka walakum tatawwa kata Imam Syafi'i ini tidak wajib bagi kalian bagi umatku kata Nabi sehingga jadi dalil nya. Jadi hukum kangge Imam Syafi'i menyebutkan dalil sehingga ini tidak wajib sehingga hukumna sunat muakkad. Upama aya kemampuan mangga gitu nya. Anu kedua, naon dalil Imam Syafi'i nyebutkeun kurban hukumna sunat muakkad. Nyontoh para sahabat karena Nabi itu tos nyarioskeun alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Berpegang teguhlah kalian kepada sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Maka panduan upami orang hoyong nanti gaduh keimanan anu ke bakal ditampi ku Allah panduanna para sahabat. Maka Abu Bakar sareng Umar pernah itu dinu nanti hiji waktu dinu hiji waktu teu korban ya, 1 tahun tidak berkorban. Maka ditanya wahai Abu Bakar, wahai Umar, nah tahun ayeuna teu ngiring korban. Abdi bade ngadugikeun ka umat ka masyarakat upami korban itu tidak wajib. Jadi nyontohan itu mere contoh nya negeskeun upami korban itu hukumna tidak wajib sehingga waktu harita 1 tahun harita teu korban. Abu Bakar sareng Umar nyawa sahabat wahai sahabat wahai Umar wahai Abu Bakar kenapa engkau tidak berkorban? Aku ingin menunjukkan bahwasanya korban itu tidak wajib. Makanya itu jadi dalilnya ku Imam Syafi'i ya upami korban itu tidak wajib. Yang pertama tadi nya Allah perintahkan 3 perkara kepada para nabi. Naon tadi? Tahajud, duha dan berkorban. Tapi untuk umatnya tidak wajib. Ya yang kedua dalilnya ya kata Imam Syafi'i para sahabat Umar dan Abu Bakar pernah 1 tahun tidak berkorban waktu itu. Nah, kata sidulnya terus ayeuna amalan naon anu terjadi disebutkeun upami ke tos lebet tanggal 1 Dzulhijjah berarti sabaraha minggu deui ya. Ya tanggal 1 Dzulhijjah berarti sasih teh kiranya ya kirang Lampungnya upami ke ibu tos lebet tanggal 1 Dzulhijjah maka disunahkan upami aya kemampuan mah banyak amalan itu tapi Nabi tidak memberikan istilahna nanti nyontohan amalan mah enggak nu penting mah saeukeun amalan mah nya bade ngaos Qur'anna bade zikirna mangga bade sedekahna mangga para sahabat sok ngabiasakeun kumaha para sahabat itu rata-rata ibu-ibu janten fakir miskin akhirnya amalanana saum dari tanggal 1 itu saum sampai tanggal 11
ya, sampai tanggal 9 ya, jadi tanggal 1, 2, 3 sampai tanggal 9 itu berpuasa. Pahalana besar itu, pahalana agung. Nya mau ramah dulu baru puasa sunnahnya anu fardu kurang-kurang orang gitu nya. Upami berat kene gitu nya salapan hari alas puasa salapan poe mah ada lumayan gitu nya kalau enak mah ada panas awana. Maka sekurang-kurangnya puasa seberhari Pak 2 hari tanggal 8 sareng salapannya upami teu sanggup maka nya teu kuat keneh 2 poe atuh tanggal salapan we atuh sapoe ulah teu pisan gitu nya. Tanggal 9 itu puasa itu pahalanya juga besar akan diampuni dosanya selama 1 tahun Allahnya. Makanya mangga kitanya ibu-ibu kita seratnya tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 8 kalau ada kemampuan berpuasa upami teu sanggup saum maka seueutkeun sedekah sareng amalan sanes zikir nya sebenarnya teh sasi kapenggar kan gitu nya ya gitu sasi Ramadan berarti sering dibuktikan amalan-amalan zikir kanjeng Nabi anu ringkes anu saeutik tapi pahalana ageun diantarana subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimatihi ya subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim mentake pahalana ageun ya. Maka sekerken ibu-ibunya jadi amalan upami kiat saum maka sekerken sedekah sekerken zikir sekerken Al-Qur'an nya fakir miskin nya kaya jemnya seperti itu. Terus ibu-ibu sadana hukumna sunat upami di tanggal 1 banyak tanggal 1 sampai tanggal 9 itu jangan motong kuku jangan motong rambutnya kalau kasawalnya namanya ya tanggal 1 sampai tanggal 9 itu jangan potong kuku dan potong rambut tapi sunat kita mungkin pilih aja Pak Ustaz jangan tanggal 1 ulah potong kuku ulah potong rambut gitu nya akhirnya salon sepi kabeh gitu nya. Ya eta mah maksudna sunat hukumna mangga eta mah mung pahalana ageun gitu nya. Pahalana ageun dari tanggal 1 sampai tanggal 9 ya. Maka palagi sanaya ibu supaya orang ditakdir gaduh rezeki maka diniatannya ajam ti ayeuna supados ku Allah digampilkeun nya rezeki urang tiasa ngiring kurban marginal sarengana Nabi tidak ada amalan di bulan Dzulhijjah nya tanggal 10 Dzulhijjah kecuali nya amalan yang paling disukai oleh Allah yang paling besar pahalanya bahkan mengalahkan jihad fisabilillah. Ketika sahabat ya Rasulullah apa amalannya? Menyembelih hewan kurban. Apakah mengalahkan pahala jihad? Betul kata Nabi. Ya Rasulullah ada yang lain enggak yang bisa mengalahkan pahala memotong kurban? Kata Nabi lah. Ya tidak ada amalan yang bisa melebihi ibu pahalanya ya lebih yang lebih besar daripada menyembelih hewan kurban. Pang ageung-ageungna pahala ketika tanggal 10 Dzulhijjah itu menyembelih hewan kurban. Makanya di keterangan hadis ketika menyembelih itu darahnya getih sadeacan ragra kana tanah itu dosa-dosa anu kurban teh bakal diampuni ku Allah. Panupami orang enggak ada dosa teh hayang diampuni teh kedah salat tobat kedah salat taubatan nasuha kedah istighfar kedah amal. Tapi upami tanggal 10 Dzulhijjah maka nyembelih hewan kurban sebelum getihnya darah menetes ke tanah itu dosa-dosanya diampuni ku Allah. Maka sing kabitanya orang sing hayang diampuni ku Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa orang. Terus nanti di antawis upami tanggal 10 kan sunnah kurban teh seberapa dinten tanggal 10, 11, 12, 13 jadi 4 harinya nuwawi sunnah takbiran teras banyak jadi misalkan ge nu imam jadi tanggal 10 ya Dzulhijjah itu takbiran terus 5 waktu dasar lama sanes mung salat sakeuna sadidi teh gerana salame tanggal 10, 11, 12, 13 itu bertakbir terus kedahna mah yang ditomong di urang teh umum gitu nya biasa sehingga masalah para ulama nya nanti 10
sepakat sadana Rasulullah setiap sholat 5 waktu kan gitunya bertakbir terus sampai tanggal 13 asar ya, jadi 10, 11, 12, 13 asar itu selesainya takbir makanan upami tanggal 10 can gaduh rezeki hayang muncit ya, hayang berkorban pas tanggal 11 ya, tanggal 11 orang aya rezeki Pak dibujuk aya rezeki nomplok gitunya tapi sana ingin nomornya enak kan kurusum nomornya menang togel lebih betanya ke handphone teh suran teh keur marasang togel Masya Allah sarebuan lumayan ya kan di mana-mana enak maki apa togel namanya Masya Allah saya hebatna ana fitnah akhir zaman setan ngepeng kanu ya Allah ya maka tanggal 10, 11, 12, 13 sunnah bertakbir upami tanggal 11 orang keacan ayam milik tanggal 12 masih biasa berkorban misalkan Allah nawarkan tanah kan dibeli ku batu batina gede wah aya duit ya margina upami saha anu berhak atanepi anu istilahna gaduh kewajiban berkorban pertama ibunya upami orang sanggup menafkahi diri nyarira yang kedua menafkahi anak istri ya, yang di bawah kita ya. Terus sanggup memberikan nafkah selama 4 hari tanggal 10, 11, 12, 13 ya. Ayah bisa beas lupa duit ayah di ATM ya. Terus sanggup menafkahi keluarganya maka itu harus berkorban namanya. Maka telah maksakan sebenarnya nama ya, upami orang memaksakan mah abdi mah cenah taun ena moal korban dan ngirim pendapat Abu Bakar sang Umar gitunya moal korban gitu. Tahun hari gitu riwayat. Ya enggak pun hayo kita teu korban. Ayeuna arek nurutan Umar jeung Abu Bakar geus cenah. Eta mah atuh endader kan orang sehingga bitah pahalana gitu mah teh mudah-mudahan nya hadir di majelis yang dikampitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Biar kana mah can kabarnya can kairong di duitna nangeuh gitu. Masyaallah gitu. Tapi insyaallah hari tos niat ajam, faida ajam tawakkal ala Allah. Di mana orang tos ajam tos niat sungguh-sungguh manjada wajada gitu. Sing sahakeun pasti bakal patuh gitu nya bakal dibawa ku Allah. Asal sungguh-sungguh ge aya jalan artinya. Ayeuna macan gagal tapi insyaallah tos hari-hari umpama Allah nakdirkeun asa orang sungguh-sungguh mah aya gitu nya. Gitu nya aya maksakeun mangga gitu nya ari wani mah misikeun bang kanjualnya motor beat meureun maksakeun tong mangga aya motor hiji-hiji nama motor loba mah sok wae ya ngan jadi kendaraan di akhirat eta mah. Jadi tanggal 10, 11, 12, 13 sunnah bertakbir. Terus pendistribusian ya pada kayaknya sebaras kamuninnya ya nah orang non Islam kenging jatah kurban cok ibu-ibu apa ya pernah ada orang ada hadis ada orang non Islam yang harus diberi daging ya pada orang non Islam kumaha hukumna coba Pak upami nya aya dipahami upami kurban sunat ya aya kurban wajib aya kurban sunat kurban wajib teh kieu contohna misalkan nya manglur ieu abdi marek nadar lamun budak abdi menangkan artis misalkan si Torik saha teh keur viral nya nya budak abdi menangkan artis gitu nya sehingga Raffi Ahmad gitu nyembungan abdi mah ada nadar meuli sapi nu harga 100 juta buncit teh eta mah namina nadarna eta hukumna eta wajibnya jadi kurban wajib namina magi nadar tadi tahu kami anu wajib itu mah orang non Islam maaf tidak dibenarkan kenging jatah plus anu korban wajib misalkan mangrove nadar tadi mangrove teh kenging enak lagi enak ya itu namanya korban wajib kita mah nggak boleh ngambil walaupun sakit oke teh kenging mata hati-hatinya orang mah Allah sok nadar wae gitu nya aduh lamun abdi mangke nadar lamun naolah cita-cita putra abdi gaduh pada melang atau ditampi mau di mana atau jadi pegawai negeri jadi polisi sejabina abdi marek nadar kurban tah eta mah kadenya upami niatna sabatos kitu teh kenging nyedak dagingna eta mah nya teh kenging nyedak dagingna eta nya upami tapi aya ulama kieu carana kumaha carana emang mangdon mah berkorban darinya korbanna
nada jadi wajib kan kulantaran jadi kalau jadi pirakut jadi bere yang mana korban akhirnya disilang misalkan korban bersama sapi tadi Allah dah mangar kalau yang saya bere ping nah hiji sapi misalnya karena asal ulah sapi anu makna dikorbankan tadi gitu ya atas ya upami korban sunnah tak itu orang non Islam pun dibolehkan Pak dibolehkan orang non Islam tak bagi dia yang non Muslim balik ember dagingnya dengan catatan umat Islam kabeh terus kabaginya misalkan ulah kieu misalkan orang non Islam diberi 2 kilo daging pas ningali dirinya menang orang Islam tapi orang kabere gitu nya ulah tambah gitu nya jadi diutamakan orang Islam dulu misalkan orang Islam kabagian dagingna 2 kilo sewaan misalnya maka non Islam nya ulah sarua rada kurang sakit misalkan 1 kilo atau 1,5 kilo ulah sarua kan kemungkinan dia syiar Pak ternyata perubahannya adalah syiar di zaman Nabi itu Pak mana dalilnya seorang wanita sahabiah datang ya Rasulullah saya sudah masuk Islam tapi ibu saya masih kafir ya saya dapat jatah apakah ibu saya mendapatkan daging kata Nabi na'am ya gitu ya maka itu jadi dalil pemerintah orang kafir ke kuduna kabeh gitu maka upayanya di data bisa ayat non muslim dirinya kalau disebutkan kafir bisa kasih non Islam itunya non muslim dari lama bahasa kudu halus ya namanya kudu hikmah itunya bahwa apa belak itunya ayat non BSK namanya jadi bahwa lama non lamun ayat judi atau misalkan tukang dan hukumnya non ya haramnya ibadahnya daya nama jadi diperhalus bahasa itu kadang-kadang ya Allah zaman kiwarinya Masya Allah kurang-kurang kan gitu ya, maka sakit-sakitnya maka ibu sadana bapak harinya jelas ya hukumna korban wajib ya upami nadar tadi kade tekengeng nyandang daging sakit oge ya terus sunnahna namanya upami hari raya Idul Fitri sunnah ya sadda acan kalapang sadda acan sholat Idul Fitri maka sunnah makan dulu tahu pami Idul Adha tekeng yang makan lah ya hari nyobanya hari raya Idul Adha walawaka makannya di bumi kitanya walawaka makan ya upami anu ngiring korban naha sapi naha embet sunnah ketika sembelihan anu ngiring korban tadi disembelih maka boleh mengambil atina banyaknya hatinya itu sunnah Nabi jadi Nabi mau bawa korban langsung begitu disembelih hewan korbanan dicopot atina segede terus ditusuk ya dibere cuka bere nanti uya langsung dibakar dimakan itu pahalanya besar ya atinanya jadi bola mau ping-ping lah kan gitu ya atina lah kan kalau dulu kadang-kadang kan awal gitu ya membaca sihir masjid-masjid kamarnya abdi ngadu kikan ke hiji masjid di Pasir Jati naras kan kadang-kadang kapungkur masuk ka janten hanya begitu hewan disembelih langsung ambil dagingnya 1 kilo nya digodok digoreng atau rumah jeung panitia itu sangat tidak boleh tekenging kecuali kieu misalkan 7 orang ya bade menyembelih sapi sapi nu pertama sahan dari korban pertama kali kitanya disebut amina kan beuteun kenyeng teh upami dicanak seperapatan saurang kali 7 berarti nya tangke dipasar kabeh panitia upami kitu maka kenyeng eta mah jadi dicanak seperapatan tangke lamun misalkan kenyeng jatana kilo kurangan seperapa jadi 2 kilo 75 seperti itu maka eta mah jadi halal eta mah terus kepala ya nanti kulit itu tekenya yang dijual beli ya misalkan aduh kita mah jam burung mencit tekenya yang tahu nih kalau burung mencit mah kieu nanti milari donatur teh atau kangge atau nusa sekolah di angge ijab kabul kangge burung mencit tekenya pokoknya mah kurban Allah eta mah nya mulai unsur bisnis kitanya kedah laras-laras soalnya bunyinya ke atas yang samanya ya sakit-sakit lah berbeban ya iya tas sekedar bisa artinya nggak demikian salah saja terima nanti pada
mengko dino bab kurban. Upami kita acan kantor bab kurban biasa sharing banyak biasa nonton di abdi bade ngadugikeun nya dino perkawis penyebab kemiskinan punya ieu mah anu istilahna anu di mana-mana nya anu umum anu real kitu nya seueur kadang-kadang kurangnya orang teh di baheula salat di baheula ngaji Quran tapi hidup teh miskin wae kitu nya. Tah ieu pangintennya aya amalan-amalan panginten anu janten wasilah sehingga orang teh ditakdir miskin gitu nya. Maka ieu aya solusi banyak benar atau pangna nya penyebab kemiskinan nya setiap umat Islam. Maka dinu kitab beradab namanya karya Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Syekh Abu Bakar yang nyebatkeun aya 8 perkara anu nyebabkeun orang janten miskin ya. Jadi penyebab kemiskinan teh aya 8 perkara. Anu kahiji ibu-ibu nya hal anu ngajantenkeun orang miskin salah eta dina kitab anu ditekeun Syekh Muhammad. Maka yang pertama adalah tidak menjaga sholat. Kata ibu-ibunya di ngawitan yang enak jaga sholat. Sakumaha orang nuju sakumaha nuju sibuk nuju pokokna menuju pamitema rada hesek gitu nya, maka paksakeun sholat tak dah diutamikeun bahkan 5 menit sebelum adzan pamit biasa itu terus persiapan. Ya penyebab kemiskinan pertama adalah tidak menjaga sholat. Sana sholat tapi tidak menjaga. Dan arina sholat biasa tapi tidak dijaga waktunya tidak dijaga. Nya wuduna tidak dijaga. Jadi wuduna ge asal. Ya, jadi diusahakeun ibu wuduna betul-betul diperhatikan. Nya sunnah-sunnah di wudu diperhatikan. Cara-carana kumaha majeng ka kiblat, cara pengencairan kumaha begitu lebat ke tempat wudu misalkan doa naon itu dipahami diamalkan. Allahumma ighfir li wa wasi' fil ardi wa barik li fi rizqi. Yang begitu ningal saya begitu ngawas pandangan Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa barakata wa na'udzubika min dhanbi wal haraqah. Terus berkumur Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadika. Terus sampai wudu alif kulahilah katanya. Membasuh wajahnya Allahumma baik wajhi yawman tabjadu wujuh wa taswadu wujuhu. Yang terus membasuh tangan ya Allahumma ahdini kitabi biyani wa sifni sabaya sirat makensa Allahumma ratutini kitabi bismillah walami waratul. Terus saja kita dipahami ya terus sana mung sekedar wudu tapi sunnah-sunnah wudu diamalkan yang plus doa-doa walaupun ya sana contoh Rasul yang Nabi dan pertama doa wudu pertama bang upami ya mah kesepakatan isma para ulama setiap gerakannya nganggo doa itu lebih afdal. Bagi Imam Abu Hanifah Ibu ketika ningali jami wudu itu katingali gerak dosa wae ku Imam Abu Hanifah maka pendak di wudu wae terus kapendak gerak dosa-dosa cepi dosa soca itu katingal ku Imam Abu Hanifah. Wong Imam Abu Hanifah kurantaran bismillah ngarosin ka Allah kana ya Allah nya habib basen muka sapa-sapa sehingga abdi mah sok goreng sangka ka betul babi ini dosa-dosa batur sehingga rusak hati abdi ka ya Allah sehingga mungkin dicabut ieu muka sapa. Jadi biasa ningali nunggoy gitu sehingga mungkin dicabut ka Allah karena dicabut sehingga terus tekatingali ke Imam Abu Hanifah. Maki rusak hatena. Maki katingali dosa naon wae katingal. Ya, jadi pertama tadi Ibu penyebab kemiskinan tidak menjaga sholat. Ya, perhatikan begini menjaga sholat. Anu kedua Ibu, ya benar pangna janten kurang teh wasilah janten ditakdir miskin. Anu kedua banyak tidur, loba ting sare, loba sare, ya makanya dikurangi aja banyak. Ulah loba ting sare, ya tidur, ya dikurangi lah gitu. Dan upami Nabi, para Rasul, para sahabat itu emang kebanyakan orang-orang yang menjaga malam hari itu terjaga, jarang tidur, jauh dari ranjang gitu ya. Terus ibadah kepada Allah sehingga para sahabat itu hampir rata-rata mayoritas itu orang-orang yang ahli bangun malam. Sehingga sampai di keturunan baginda Rasul, keturunan Sayyidina Ali sampai ayat Sayyid Ali Jainal Abidin pengadamnya Sayyid Ali Jainal Abidin. Jainal Abidin itu sanes nami aslinya sanes nama. Jainal Abidin itu gelar Pak.
Zainal Abidin itu gelar ahli ibadah, ahli tahajud, ahli zikir, ahli Quran, sehingga dipasang gelar Zainal Abidin. Maka kalau diberi ngaran Zainal Abidin tapi tara sholat ada makasidannya. Tidak. Pertama tadi tidak menjaga sholat, kedua banyak tidur. Yang ketiga itu anu katilu, ya. Kenapa menjadi miskin ibu? Yang ketiga ini sering mengeringkan wajah dengan pakaian yang dikenakan. Jadi sok rusak banget baju anu dipakai, asalkan kadang-kadangnya mbak, pakai kaos gitu ya. Orang tetos banget langsung karena gitu gosok itu spontan kawitan mah sok eta oge kudu terang gitu ya. Tak mulai wengeuna mudah-mudahan yang banyak terus terang ilmuna tos gitu ya. Jangan pernah mengusap wajah dengan pakaian yang dikenakan. Ya kadinya Pak, maka komo tos wudu Pak. Kalau habis wudu Pak, jangan ulah dielap Pak nya. Pamitos wudu teh sok sareng ku anu ke ulah. Habis wudu itu sunnah antar gitu senang wudu. Jadi si tetesan bekas air wudu itu akan jadi malaikat rahmat anu ngadoakeun Mbak. Mata pamita wudu kan diolah dielapnya. Rek ku sorban, rek ku andu ulah. Sarung, ku sarung ulah. Ya tekengeng dielap, jadi nama tekengeng dielap. Ya pamita wudu nya. Ya terus upami pentingnya ngelak wajah, upami orang tos ibak gitu nya. Tos ibak kadang-kadang seperti diusap upami saya nama kangge wajah itu andukna dibedakan ibunya ulah disarwakeun. Jadi ulah anduk dipakai segala macam kama wajahnya eta saya nama khusus anduk pakai wajah mah disiapkeun gitu. Itu lebih ada ya itu sarana Islam teh ngatur segala macam amalan teh diatur ku sunnah. Jadi ulah ngusap wajah ku amwan anu diangge dengan pakaian yang dikenakan ya. Soalnya banyak ya, jadi katilu tadinya mengeringkan wajah dengan pakaian yang dikenakan penyebab kemiskinan. Terus kalau keempat duduk di pintu rumah ya Bu, sok salik di depan kok. Ya asal biasanya kadang-kadang tersadar gitu nya terus gitu nya bari ngarumpi, bari ngasuh budak, bari ngawapan budak. Dieu ke di depan kok gitu nya. Mun bahasa orang kasar nonton bola. Nangkat jodoh, keser jodoh gitu ya, kenanya batak, ya batak diusahakan ibunya, jangan duduk di pintu rumah, gitu ya orang biasa, ya ikannya. Nu kali mana, pulang penyebab kemiskinan, sering menggunakan sisir yang sudah rusak gitu. Ngangge sisir, tapi tos rusak sisir lah, pada meneng boleh dah rumah, anaknya. Ya, ada parotong, bangnya parotong sisina orang yang gede gitu. Dasarnya apa? Di naon bae di bumi benda-benda yang sudah rusak itu pamitia semua ulah diangge. Piring rada seplak ulah diangge, gelas rada retak ulah diangge banyak dibuang. Itu penyebab kemiskinan sareng nama. Lamun cek orang Cina mah feng shui gitu. Feng shui mah gitu. Dinu nyimpen jam dinding untuk kumaha dinu nyimpen nanti orang-orang non-Islam itu sampingan gado periuk gitu nya kita teh diyakini nyimpen di mana teh bakal dibunghareun cenah gitu. Ya maka diusahakannya jangan menggunakan sisir yang sudah rusak gitu. Anu kaenam yang genep jadi buku perhatiannya. Kenapa penyebab kemiskinan? Karena istri selalu menghina suami. Karena ibunya ketika seorang wanita sering menghina suami itu penyebab kemiskinan. Ya, adanya batak, aduh sakumaha. Nanti suami kadang-kadang mandul usaha segala macam, kadang ulah pernah ngahinakeun suami. Ya, bagi seorang wanita itu kan diberikan rezeki itu asbab pasanganna lewat kanan suami. Jalur katanya anu tergantung usaha. Makanya kadang ulah pernah menghina suami, kadang-kadang suami berbuat puluhan tahun kebaikan, kadang-kadang hiji di waktu berbuat satu kesalahan letis gitu ya, mesti dianggap deh. Maka kalian jangan pernah memarahi suami atau menghina suami. Yang terkini itu penyebab kemiskinan. Anu ketujuh sering berzina. Zina itu kata berina banyak punya ayat zina lisan yang termasuk membicarakan itu zina lisan gitu ya, zina mata, zina telinga sering mendengarkan.
anu terparah itu sami. Jadi kategori zina itu banyak. Ya, mulai dipahami zina mah misalkan anu teh mabuk judi zina, misalkan menggawe ya bukan seperti itu aja. Jadi pemahaman zina itu di sini banyak ya kategorinya. Untuk kedalaman ya, nariksa. Yang kedalaman, kurang orang jadi miskin tidak membersihkan piring yang kotor di malam hari. Jadi ulah pernah nyimpen piring anu kotor ibu misalkan tengah wengi, hoream kewen di subuh gitu dibersihan anak kadek gitu nya. Sok dipakai kunci gitu katanya, patak berkembang kemiskinan. Patak lawan aya piring anu kotor langsung bersihan gitu nya. Ulah hoream. Itu penyebab kemiskinan. Soalnya jangan pernah nyimpen piring kotor di malam hari. Itu pesan. Jadi yang ke-9, bukan penyebab kemiskinan, yaitu tidak pernah membersihkan sarang laba-laba di rumah. Ya, supaya cukup lama lancar di bumi. Ya, di itu tak di ujung biasanya itu diusahakan seminggu sekali mah dibersihkan. Angke sapu nyiran panjang deknya. Ya, supaya dijauhkan daripada kemiskinan. Ya. Soalnya banyak hartanya, kayak tadi tidak menjaga sholat, kedua banyak tidur, ketiga mengenakan wajah dengan pakaian yang dikenakan, keempat duduk di pintu rumah, kelima memakai sisir rusak, genap istri selalu menghina suami, yang ketujuh berzina, delapan tidak membersihkan piring yang kotor pada malam hari, 9 tidak membersihkan sarang laba-laba di rumah. Cekapnya mudah-mudahan Allah bisa paham. Ya Allah takdirkan kamar masalahnya sehingga orang ditakdirkan itunya biasa aman dan ada lebih diberikan. Saudara mudah-mudahan orang sedang sing dikampirkan di tahun kita tanggal 10 Dzulhijjah mudah sing dikampirkan biasa kena kurban. Jadi makanya orang betul baik berasa tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.